Khulumkha, lamsogo jotono Chumui TV ni salsa jorani koktwmao, hwnkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tam patimung patikha obono tei salaio. Ang Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaiano. Hasteni montri okra Biplab Kumar Debni Nesha Mukti Tripurani sanmung salbrum brumno nukjagwino tongo. Tang salo Khowai hangkorni ADM, TSR, BSF ni adongrokni chaitokmung bai 40 ni simi 50,000 hai siddhi buphang tankha. Huijak koktwmani bisingtwi o tang bwtang naharkha Khowai hangkorni ADM Sushanto Sarkar. Koktwma thumnairokno sakha, siddhi buphang tanwi paithago hor riwi sokjakha hwnwi koktwma. Phainai salo obo hai kheno Nesha Muktini samung tangwi tongnai hwnwi sakha. হ্যাঁ, আমাদের কাছে অনেক দিন ধরেই খবর আসছিল যে এই যে খোয়াই আগরতলার রাস্তা, সুবল সিং ভায়া, এটা দিয়ে যাওয়ার সময় পথচারীরা প্লাস গাড়িতে যারা যাতায়াত করছেন, ওনাদের নাকে গাঁজার ভীষণ ব্যাড স্মেল আসছে। তো সেই খবরের উপর বেস করে আমরা ভেরিফিকেশন করি এবং এখানে ট্রেস পাই ক্যানাবিস প্ল্যান্টেশনের। তো আজকে আমরা চারটা department, mainly Tripura police, Tripura forest department, excise department এবং বিএসএফ এর যৌথ উদ্যোগে আমরা আজকে এখানে প্ল্যান্টেশন ডিস্ট্রাকশনের প্রোগ্রামটা সেট করি এবং সকাল থেকে প্রায় এখনো অবধি বেলা যা হয়েছে 11টা, 11:30টা বাজছে, সেখানে আমরা প্রায় 4-5 হাজার গাঁজা গাছ কেটে নিয়েছি অলরেডি। এবং আরও টাইম আছে দিনের, আমরা আরও চেষ্টা করছি আরও বাগান ট্রেস আউট করে বাগানগুলিকে destruction. Kwrak salo Tipra Women Federation ni kaibrwi block committee ni adongjwkrokno twinai Lephungani Sachin Debbarman Memorial Hall nogo swmai tanglaimung tei kok chaplaimung panda khlaijakha. O pandao kaibrwi block committee ni adongjwkrokno twi swmai tang rwkha 1 nong constituency ni MLA Biswaketu Debbarma tei TTAADC ni MDC Robindra Debbarma tei amchaini MDC eba Youth Tipra Federation ni achukphang Runiel Debbarma no karwibo TWF mothani achukphang tei o pandao narwai wngwi phai manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tei EM Doli Reang akosong. Tini chwng Sodor District TWF, Tripura Women's Federation ni kaisa swmai takmani tai seminar no kok chaplaimani panda. Hwnkhe norok joto saimano, chwng kaisa Tipra Mothani rajnoitik bodolni bwrwi samung tangnai adong. Aboni bagwi sudu oroya, chwng sara Tripura o chini 12ta political district khaijak tongo. 12ta political district o no obo hai khlaiwi chwng district committee khlaio, erpore swmai tangrio, erpore block committee khlaio, block committee no swmai tangrio. Bwskango chwng teibo chini bukhuk chwng Greater Tipraland ni bagwi samung kaham khe tangwi thanani je Greater Tipraland manya sak chwng tai achugwi tongliya, chwng bubagrano logi rilai sinai hwnwi tini bukhuk chwng oro swmai tanglaio, oro ongkhok laijak. Kwrak salo Khumulwngo Tiprasa Employee Association ni Khumulwng Block tei Khumulwng Town Committee ni kwtal habanok fita rawi phiyogwi rwjakha TTAADC ni Education tei PWD ni EM Chittoranjan Debbarma ni yak bai. A pandao EM no karwibo mothani achukphang tei tangphang bo phai manjak phaikha. Khumulwng Divisional Committee tai Khumulwng Town Committee bai luajilaiwi je Dukmali hatio chini ADC, ekba TTAADC headquarter o je puila chini Tiprasa Employee Association ni je o office hai ekba chini tangnok khulumani pandao pandani twi phangwi phai manjak phaikha chini Khumulwng Divisional Committee ni borom gwnang President, tai chini oro pandao narwai wngwi phai manjak phaikha chini Tipra Mothani leader borom gwnang. Hasteo corona bemar bangmani mangpili salbrum brumno nukjagwino tongo. Corona bemar barimani no twinai phainai 13 January o Korbuk bwkhaksteni Dumbur Tirtho muk ter wngna thangwi tongmano, bahai khe o corona bemar bai katiwi o terno kaham kwrwng khe chariwi tubui mannai, obono twi hasteni lukurokno kaisa koktwma thum panda khlaimani bisingtwi kobokha Korbuk bwkhaksteni SDM L Darlong. Welcome আমার অল সাংবাদিক যারা আছে সকলকেই আজকে উপস্থিত। আমাদের ছোট্ট একটা প্রেস মিট আমরা অ্যারেঞ্জ করেছি আইসিটির হেল্প নিয়ে। তো good afternoon to you all. আমাদের journalist, press media, বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যম থেকে যারা আছে, ইলেকট্রনিক মিডিয়া, সকলকেই আমাদের আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং আমরা ওয়েলকাম জানাই প্রথমে। তো এই যে আজকের প্রেস মিট অনেক আগে হওয়ার কথা, কিন্তু আমরা সময় পাইনি নানা ব্যস্ততার কারণে। তো আজকে আমরা within very short notice আমরা ডেকেছি, সেটার মধ্যে আপনারা সবাই উপস্থিত হচ্ছেন, সেটার জন্য অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা জানাই। আজকের প্রেস মিটের মূল যে বিষয়গুলি নিয়ে আমরা আলোচনা করার জন্য যে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, সেটা হচ্ছে আমাদের তীর্থমুখ মেলা বা পৌষ সংক্রান্তি মেলা, এটা আমাদের ধার্মিক, সামাজিক সব দিক দিয়ে এটা খুবই গুরুত্বপূর্ণ, আপনারা সবাই জানেন। Takarjola amchaio khopjak Goniamara kamio Greater Tipraland ni choba bahai khe teibo kwrak khlai man, omono twi awareness eba kokchaplaimung panda songchajakkha Tipra Mothani bwkhaktwi. O pandao narwai wngwi phai manjak phaikha amchaini kwcham MLA eba Tipra Mothani Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Bisramganj ni Sub-Zonal Chairman Suron Debbarma, tai TWF ni achukphang Sindhu Kanya Jamatia, tai Madhav Debbarmano karibo juda juda Tipra Mothani adongsong. Dopha leader, leader hamyani karonwi tini chwng oro chwrai thwi rwnani nangkha. Leader hamyani karonwi chwng bai chwng thwinani nangkha. Tamni hinkhe kotor seklaimani bagwi takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chwng tabuk gonotontroni bisingtwi phaimani ba gonotontroni madhyome, gonotontro buphuru simi happai 1949, 15 October ni simi hinkhe chini Tripura hao gonotontro happaikha Indian thani jokhon jukto merger agreement wngmani pore o. Aboni pore o 70-72 bosoro chwng leader kaham manliya takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chini khomotano chwng siya. O jonosadharonni chini phan, chini phan no siya, nokni phan bwswk tong norok saimaya, nokni phan no ang tabuk sai khwna rwno, norok bujina di. Bwswkango, bwswkango village ni nirbachon wngnai, village nirbachon wngnai bwle bwswkango, bwswkango village nirbachon wngnai, o nirbachono jate agi jangmani wngwi thangkha, abono pogwi khao muitu naui je nokoro takhuk bai takhuk thwilaimani aborokno muitu kisa nahardi, jate abo hai khe thwi kwlaiya twi, abo hai khe bukung kakya twi, chini manthai si mannani hinkhe baksa khe se chwng ma sannai. Tinini koktwma aswkno, belai khe hambai takhuk tei bukhuk songno chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi. Khwna chwng haino hai kwtal koktwma tubui phailai phinai, norok naitongdi Chumui TV, khulumkha.